السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله. الحمد لله الذي خلق من الماء بشرا فجعله نسبا وصهرا وكان ربك قديرا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم فصل وسلم وكرم ومجد وعظم على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا وطبيب قلوبنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا ورسولا. رب زدنا علما وارزقنا فهما برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد. Yang sama-sama kita muliakan dan yang sama-sama kita cintai, yaitu para alim ulama, para kiai, para asatidz, selaku warathatul anbiya, penerus, pelanjut, pewaris daripada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang dalam hal ini saya mohon maaf ketika tidak bisa sebutkan satu per satu namanya, namun tanpa mengurangi daripada rasa hormat, cinta, dan taat Al-Fakir kepada beliau-beliau semuanya, kita doakan mudah-mudahan para ulama kita, para guru kita, para kiai kita, semuanya dipanjangkan umurnya oleh Allah, disehatkan badannya, diberikan istiqamah dan keikhlasan, serta Allah menangkan perjuangannya. Amin ya rabbal alamin. Dan juga yang sama-sama kita muliakan, para tokoh sepuh masyarakat, dan tak lupa kepada keluarga besar dari kedua mempelai, baik laki maupun perempuan, lebih-lebih kepada kedua mempelai yang sedang berbahagia. Kita doakan mudah-mudahan perkawinannya diberi keberkahan oleh Allah. Mudah-mudahan perkawinannya menjadi penyebab datangnya rahmat dan ampunan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah harmoniskan rumah tangganya, dijadikan rumah tangga yang sakinah, mawaddah, warahmah, dan Allah berikan keturunan yang soleh-soleha. Amin ya rabbal alamin. Dan kepada segenap tamu undangan, hadirin, hadirat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, di malam hari ini kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala atas segala rahmat nikmat yang Allah berikan kepada kita, khususnya ketika kita masih diberi kesempatan oleh Allah untuk bisa hadir di tempat yang penuh dengan keberkahan, insya Allah, yaitu dalam rangka untuk menimba ilmu, mencari ilmu, mengkaji ilmunya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan semua yang hadir pada malam hari ini tidak pulang dari majelis ini kecuali Allah ampunkan semua dosanya, Allah maafkan kesalahannya, Allah angkat derajatnya, dan Allah mudahkan segala urusannya. Amin ya rabbal alamin. Hadirin hadirat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebenarnya atau saongghuna, sènga' kaulâ ta' patè bisa bhâsa Madhurâ, ta' patè lancar, ta' bisa abhâsa alos. Dhâddhi dhâggi' mon saompamana bâdâ sè kasar, jhâ' koca' korang ngajhâr. Ghi? Dimaklumi. Pon. Mon kèra-kèra lopot, jhâ' kaghellâ'. Siap. Pon. Pak, Bu, terus terang, terus terang, kaulâ jujur ghânèka. Kaulâ ghânèka saongghuna lesso sè cerama'a. Apa polè ceramah urusan perkawinan. Kenapa? Sebab ketika saya sampaikan ini banyak yang bertentangan dengan adat. Banyak yang bertentangan dengan adat yang ada di masyarakat. Baik, sekarang saya terpaksa tetap harus saya sampaikan. Endâ' ta' endâ', arèya bânnè urusanna kaulâ. Poko'na kaulâ madâpa'. Endâ' ta' endâ', ka-soka'na sampèyan. Kaulâ pèra' madâpa'. Kaulâ atanya'a ghâllu ka sampèyan. Kèra-kèra sampèyan ghânèka odi' è kampong, è dhisa ghânèka bâdâ atoran napa tadâ'? Bâdâ. Bâdâ atoran dhisa. Orèng ghânèka è sakola'an, è sakola'an ghânèka bâdâ atoran napa tadâ'? Bâdâ. È kalakowan, baik itu pegawai negeri, è toko, è pabrik, ghânèka bâdâ atoran napa sobung? Bâdâ atoran. Kèra-kèra, mon orèng ghânèka melanggar aturan, pegawai negeri melanggar aturan, saompamana, kèra-kèra èpabârâmma? Èpecat. Orèng ghânèka tako', Pak, untuk melanggar gara-gara apa? Tako' èpecat. Kalau urusan yang kecil, dari mulai tingkat desa sampai naghârâ, urusan sè kènè' ghânèka parlo atoran, apalagi dalam kehidupan ghânèka bâdâ atoran. Atoranna sapa yang berlaku di dalam kehidupan ini? Yang berlaku adalah atoranna Allah. Odi' ghânèka bâdâ atoran, termasuk pernikahan. Arèya èdingngaghi, Pak. Pernikahan, perkawinan, nikah ini, Pak, Bu, yang pertama kali yang harus difahami, harus dimengerti, harus èkaènga'è oleh sampèyan sadhâjâ. Sènga', ya, nikah, kabin ghânèka ibadah. Jelas? Kabin, nikah ghânèka ibadah. Kenapa disebut dengan ibadah? Karena nikah ini adalah syariatnya Nabi Muhammad. Nabi menikah, sehingga pernikahan ghânèka èkoca' ibadah. Sehingga di dalam hukum fikihnya ada bab khusus tentang munakahat, bab yang membahas tentang hukum-hukum nikah. Pertanyaan ghâllu mangkèn. Kaulâ tanya ka sampèyan, Bu, Pak. Kèra-kèra sampèyan andi' ana' amantowa atau sè lakè' abinèya, sè binè' alakèya? Kaulâ atanya, sè èpersiapkan ghânèka napa? Terop. Napa polè? Syuting. Kuadè. Ha, kangka. Pernahkah orang tua bertanya kepada anak, "Pak, engko' abinèya. Cong, bâ'na la tao ka hokomma, Cong?" Pernah atanya? Kaulâ tanya ghâllu mangkèn. Ataupun sè pangantan laju, sè pangantan laju, sè ampon abinè alakè sampè' 20, 30, 40, 50 taon, sè para' matèya pon. Pernah sampèyan atanya ka binèna sampèyan, "Dhi', sampèyan ghânèka sambhâjâng ghânèka bisa napa ta' bisa? Tao napa ta' tao ka hokomma sambhâjâng? Sampèyan tao ta' tao? Coba, Dhi', kaulâ terro ngèdingngaghi Fatihana sampèyan, teppa' napa enten? Sabâb mon Fatihah ta' teppa', Dhi', sambhâjâng ghânèka ta' sah." Pernah atanya, Pak? Kaulâ tanya ghâllu. Sobung. Sè ètanya'aghi apa? Bherrâssa bâdâ, Dhi'? Ghulana bâdâ? Arowa ghun sè ètanya'aghi. Lah, padahal ghânèka ibadah ghânèka, Pak, bâdâ èlmo. Mangkana saèngghâna nyarè èlmo ghânèka hokomma wajib. Sehingga Al-Ibnu Ruslan dalam kitab Zubad ghânèka adhâbu, "Man bi ghairi ilmin ya'malu, a'maluhu mardudatun la tuqbalu." Sapa-sapana orèng ghânèka, Pak, sè Ngalakonè amal ibadah tanpa didasari èlmona. Dia beramal tapi tanpa ilmu, maka amal ghânèka mardudatun la tuqbalu, ètolak sareng Allah, ta' ètarèma, Pak. Arè bâdâ èlmona, makana ajhâr ghâru èlmo. Orèng apowasa'a, ajhâr èlmona powasa. Asambhâjângnga, ajhâr èlmona abâ'na alakowa, ajhâr èlmona babul bai'. Abâ'na abinèya alakèya, ajhâr èlmona kabin. Ghânèka wajib hokomma. Pon. Makanya kaulâ ghânèka lesso, anapa? Bânnya' sè pegghel bilâ kaulâ ceramah ghânèka. Tapè sè pegghel ghânèka bânnè orèngnga, napsona saongghuna ghânèka. Pon. Coba kaulâ aberri' sejarah carèta ka sampèyan, sapa yang pertama kali menikah. Lihat, nikah itu ibadah. Kenapa? Karena Nabi menikah. Bukan hanya Nabi yang menikah, tapi nikah sunnatul anbiya, jalannya para anbiya. Anbiya, para nabi, semua nabi, tidak ada nabi yang diutus oleh Allah kecuali menikah. Bahkan Nabi Isa alaihissalam yang diangkat oleh Allah, ghi' lancèng, belum sempat abinè, dhâggi' èpatoron polè sareng Allah, dan dia akan melangsungkan pernikahan. Karena itu sudah jalannya para nabi, sunnatul anbiya, sunnahnya para nabi. Sehingga yang pertama kali menikah adalah Nabi Adam alaihissalam. Bârâmma carètana? Nabi Adam ghânèka, Pa', Bu', bâdâ è sowarghâ. Sènga', bâdâ è dimma? Bâdâ è sowarghâ. Ècipta'aghi sareng Allah kadhibi'ân. Kadhibi'ân ghânèka, Pa'. Karena Allah ghânèka menciptakan manusia itu plus satu paket kalabân napso. Setiap manusia yang normal ghânèka pasti andi' napso, pasti pon. Adâ' carètana manossa ghânèka ta' andi' napso. Tekka' la sè omor 90, 80, tanya'aghi, "Kè, bârâmma abinè polè?" "Oh, ongghu." Kèng ta' bângal ataupon ngetter soko ghânèka. Tapè mon tanya'aghi pagghun aongghu. Pangaterro ghânèka pagghun bâdâ sabâb ghânèka normal. Jelas, Pak? Lah, karena Nabi Adam ini diciptakan itu plus dengan nafsu, kadhibi'ân, angalènga'an è sowarghâ. Adâ' ratona, bârâmma angalènga'an. Adâ' artèna sowarghâ ghânèka, Pak. Akhirnya apa yang terjadi? Allah ghânèka nèser, sehingga diciptakanlah pasangan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Siapa pasangannya? Ummuna Hawa. Bagaimana prosesnya? Nabi Adam èpatèdung è dâlem sowarghâ ghânèka, èpatèdung Nabi Adam, tèdung Nabi Adam. Bâkto Nabi Adam tèdung, diambillah dari tulang rusuk ghânèka. Èkala' tolang rusuk. Apa rusuk ghânèka Madhurâna? Rosok, ghi. Jhâbâ rosok, rosokan ghânèka. Rosok, ghi, rosok. Èkala' ghânèka, Pak. Dâri tolang rosok ghânèka, temmo rajâ. Jadi seperti kayak kupu-kupu dari kepompong. Kètab nga' ghânèka keterangan. Put, temmo rajâ dengan kuasa Allah. Langsung seketika menjadi seorang wanita yang cantik. Makanya disebut dengan Hawa. Kenapa? Minal hayy, dari barang hidup, dari suatu yang hidup, Adam. Adam ènyama'aghi Adam min adimil ard, dari tanah liat. Makanya èkoca' Adim, ya, Adam. Adim ghânèka tanah. Adam dari tanah, Hawa dari barang hidup, dari tulang rusuk Nabi Adam. Pon. Singkat cerita, marè Siti Hawa diciptakan oleh Allah, èpajâgâ Nabi Adam. Jâgâ Nabi Adam. Mella'. Nangalè'è bâdâ bâbinè', nafsu kelaki-lakiannya, birahinya muncul sebagai seorang laki-laki ghânèka, Pak. Arèya terro nyeddhinga, èseddhinga ghânèka yang namanya Siti Hawa. Apa kata Allah? "Stop! Jhâ' tegghu', he Adam. Hatta tuaddiya shadaqataha, sampè' bâjâr ghâllu maharra." Sènga', ta' ollè seddhing ghânèka orèng binè' kecuali bâjâr mahar. Adam ghimeng, apa maharra kèra-kèra? Iyâ, mon è dhunnya emmas, è sowarghâ emmas, ta' paju, Bu. Sampèyan tao emmas, pagghi' è sowarghâ ghânèka, beliker ghânèka emmas. Belikerra sowarghâ ghânèka emmas, saèngghâna emmas ghânèka ta' paju. Makana jhâ' ghilâ-ghilâ ka emmas sampèyan ghânèka. Pon. Nabi Adam atanya. Atanya pèssè, sobung lambâ' kèyan. Atanya ka Allah, "Wa ma shadaqatuha ya Rabb?" Ya Allah, apa maharra ya Allah? "An tusalliya wa tusallima ala habibi Muhammad." Hendaknya bâ'na rèya, ya Adam, bersolawat dan bersalam, maca solawat bâ'na. Ka sapa? Habibi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kepada kekasihku Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli ala Muhammad. Oh, ternyata maharra Nabi Adam bâkto kabin dengan Ibu Hawa adalah solawat kepada Nabi Muhammad. Maca solawat. Udah, ijab kabul, qabiltu, pon sah ghânèka. Setelah dibayar yang namanya, pon, cokop sampai di sini cerita saya berhentikan. Kita ambil dulu hikmahnya. Pertanyaan, Bu, Pak. Pakompak, kaulâ terro taowa mangkèn. Orèng binè' ghi' ta' èbâjâr maharra, ollè napa ta' ollè seddhing? Ta' ollè. Mon ghi' ta' èbâjâr, ta' ollè tegghu', ta' ollè seddhing. Dalam madhab kita, Al-Imamu Syafi'i, orang laki-laki dengan perempuan yang bukan mahram, ta' ollè nyeddhing ghânèka. Haram. Itu sudah ittifaq ulama Syafi'iyah, tadâ' yang membolehkan, tidak ada. Kita tidak bicara di luar madhab Imam Syafi'i, tapi madhab Imam Syafi'i sobung ghânèka. Jelas, Pak, Bu? Berarti orèng binè' mon ghi' ta' èbâjâr maharra, belum qabiltu, ta' ollè èseddhing. Kaulâ tanya ghâllu, abhâkalan ghânèka pon èbâjâr napa ghi' ta' èbâjâr? Abhâkalan ghânèka qabiltu atau belum? Berarti sah atau belum? Ollè seddhing? Sè tel-kentelan bâdâ? Ora, atoro' sapa ghânèka? Mangkana kaulâ lesso sè ceramah ghânèka. Mangkana kaulâ ngoca', "Sènga', hei para orang tua, mon sampèyan andi' ana' abhâkalan tel-kentelan, haram!" Jelas kèra-kèra, Pak, Bu? Arowa ta' ollè. Itu melanggar hukum Allah. Ta' ollè. Adat, Beb, adat. Adatta sapa? Seppo pon, Beb, dâri sè seppo-seppo. Sapa sè seppo ghânèka? Sènga', Fir'aun seppo kèya. Jhâ' sampè' kalèro. Ngartè, Pak, Bu? Nah, sampai di sini saja saya ingin bahas kepada Anda. Ingat bahwasanya pernikahan adalah ibadah. Artinya apa di sini? Yang namanya ibadah jangan sampai digabung, jhâ' sampè' ècampor kalabân, tapi kita masih lihat, Pak, è kampong-kampong, Pak. È dhisa-dhisa ghi' bânnya'. Andi' ghâbây pangantan, ngonjhâng apa? Sinden. Sawer-saweran. Adâ' tayub bân sapètorotta ghânèka. Ollè napa ta' ollè? Ta' ollè ibadah. Kalau mau berkah, ikut ajaran Nabi Muhammad. Kawin, nikah, jalannya Nabi. Bârâmma Nabi itu dalam menikah? Bagaimana Nabi mengumumkan, mengajarkan dalam pernikahan? Nabi mengatakan, "A'linu an-nikah." Omomaghi. Nyamana kabin, omomaghi. Onjhâng orèng, ta' napa, omomaghi. "Waj'aluha fil masajid." Kalau bisa, di sini nikah itu di masjid. Lebih barokah. È bungko, ta' napa. "Wadribuhu bid dufuf," tabbhu, terbhângnga ghânèka tabbhu. Tola'al badru, apa, ya Nabi salam alaika, tabbhu, bânnè ting-ting-ting, bânnè kalondhong, kalondhong, kalondhong. Jelas kèra-kèra? Lah, kèra-kèra mon sè klonthing, klonthong, sawer-sawer, atau ka sapa kèra-kèra? Ayo, kèra-kèra bâdâ napa tadâ'? Bânnya', kan? Nah, kaulâ ngoca' ghânèka, ora pegghel sadhâjâ orèng, Pak. Ngapa arè Habib ngamok-ngamok? Lah, dinah, pon. Kaulâ madâpa'. Kaulâ bânnè bâji' ghânèka, kèng kaulâ nèser. Ini jalannya Allah. Sebab, Pak, Bu, èdingngaghi. Orèng lakè' senneng ka orèng binè', atau orèng binè' senneng ka orèng lakè', ghânèka paparèng dâri Allah sekaligus. Itu namanya adalah imtinan. Imtinan ghânèka paparèng. Tapi jangan lupa, sekaligus imtihan, ujian, cobaan dari Allah. Maksudnya napa, Beb, cobaan ghânèka? Dingngaghi. Kalau dia itu melalui pernikahan, arowa sè èkoca' paparèng. Pernikahan berarti dia mengikuti sabilur rahman, yaitu jalannya Allah. Tapè mon abâ'na ta' lèbât pernikahan, saompamana, oh, nikah, bânnè nikah, senneng ka orèng lakè', senneng ka orèng binè', ghânèka paparèng, pas apacaran. Napa? Bâbâna nyèyor ghânèka apa? Bâbâna ara apa? Kebbhun nyor ghânèka. Pas ètegghu'-tegghu'ân, "Dek, ini cinta adalah anugerah, paparèng." Ah, rèya sabilu syaitan nyamana ghânèka. Arowa jhâlânna sètan. Ta' ollè. Inilah yang dikatakan pernikahan, ini jalannya Allah, jalan yang diberkahi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mangkana mon sampèyan andi' ana' ghânèka pon jhujhu, sè lakè' terro abinèya, sè binè' ghânèka ghâtel terro alakèya, palakè'è. Jhâ' sampè' tel-kentelan, dhusa, haram. Mon orèng towana neng-enneng, èpanneng ana'na tel-kentelan, apacaran ghânèka, èpanneng. Tao, memang. Ta' èberri' nasehat, ta' èlarang. Dayyus. Orèng towana dayyus. Napa dayyus ghânèka? Nèka ekstrem ghânèka. Dayyus ghânèka tidak mencium bau surga, ta' ngèdhing ka bâuna sowarghâ. Apa polè maso'? Kaulâ madheppa' ghânèka, napa nèser ayo ambuwi jhâ' terrossaghi. Walaupun ini adat-adat sè ta' teppa', tinggalkan adat-adat seperti ini. Nikah adalah ibadah. Maka kalau ingin berkah, jangan dicampur dengan, bârâmma sekarang? Sambhâjâng itu ibadah, masa mau dicampur dengan maksiat? Tak bisa. Nah, begitu juga dengan nikah, karena ini adalah, apa namanya, ibadah, maka jangan dicampur dengan. Nomor dua, ada nomor sèttong. Nomor dua, yang saya katakan tadi, harus tahu ilmunya dulu. Apa yang harus dilakukan sebagai suami kepada istrinya? Apa yang dilakukan oleh seorang istri kepada suaminya? Sebab pernikahan bukan tujuan. Ini bukan tujuan. Nikah itu adalah wasilah, perantara, alat. Untuk apa? Sopajâ ollè ridhona Allah. Mon kadhibi'ân malarat. Malarat kadhibi'ân ghânèka. Malarat, ta' kèra bisa. Dâpa' ka Allah mon kadhibi'ân malarat, Pak. Anapa? Nabi yang mengatakan, "Ya ma'syaras syabab, man istata'a minkumul ba'ata falyatazawwaj." He, na'-kana' ngodâ, mon bâ'na la mampo, abinè, alakè, abinè. Fatazawwaj, menikahlah, kawinlah kamu. He, na'-kana' ngodâ, sè lakè-lakè ghânèka, mon bâ'na pon kellar, mampo, abinè, yâ, abinè. Nabi sè marènta ghânèka. Pertanyaan, mampo apa ghânèka ba'ah? Ba'ah ghânèka pèra' tello'. Èdingngaghi pateppa'. Ba'ah sè èkoca' mampo orèng lakè' ghânèka pèra' tello'an. Sèttong, dia mampu untuk memberikan makan satu hari. Pertama, mahar ghâllu, mahar. Mahar mithil. Mahar mithil itu mahar yang biasa terjadi di masyarakat. Pon, kaulâ tanya, ghânèka è dhisa napa? Batang-Batang. Ghânèka bârâmpa mahar umumnya, bârâmpa? Pasaranna bârâmpa? 400.000. Bârâmpa? 100. Pon, mon orèng lakè' andi' pèssè 100, cokop untuk abinè. 100 berarti. Pon. Sè nomor dua, mampu membelikan pakaian yang menutup auratnya dari ujung rambut sampai ujung kaki. Nutup aurat. Anggep abaya bârâmpa? 200. 200. Kodhung, kos kaki bârâmpa? 50.000. Berarti bârâmpa kabbhi? Dua. Tamba 100 ghellâ', bârâmpa? Tello'. Andi' pèssè 350, cokop pon. Karè tongèghi. Mampu memberi makan di hari pernikahannya saja. Kellar aberri' ngakan. Misalla orèng binè' ghânèka ngakanna saarè tello kalè. Peccel moso es teh bârâmpa? 15. 15 kalèyaghi tello'. Sarapan, siang, malem, 45. Moso parkirra 5.000 anggep ghâllu. Dhâddhi 50 tamba 350 bârâmpa? 400. He, orèng lakè', andi' 400. Abinè. Ya, Bu, èdingngaghi, ghi. Mon orèng lakè' andi' 400.000, lho, Beb, masa' pèra' ngakan è arè ghânèka, Beb? Kalakowanna bârâmma? He, kalakowanna bânnè urusanna sampèyan. Odi' ta' odi' sampèyan ta' tao, ghi, aro rajhekkè dâri Allah. Jelas? Allah pun adhâbu dalam Al-Qur'an, "In yakunu fuqara'a yughnihumullahu min fadlih." Sekiranya orang yang menikah ini ta' andi', pasti èpacokop sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jhâ' kobâtèr. Pokokna yakin. Jelas kèra-kèra, Pak, Bu? Nah, bâ'â. Sè larang ghânèka adat, acarana sè larang. Ter-ateranna ghânèka, sapikep, lemari bâdâ, ranjang bâdâ, kasor bâdâ, apa polè? Kabbhi, giliran atellak èpènta polè. Bâdâ napa ta' bâdâ ghânèka? Lho, adhu haram. Marè èberri' èpènta ghânèka ta' ollè. Ajhârânna sapa ghânèka? Ana'na orèng marè èpancor. Kan èrosak nyamana. Mon lakar arowa èpènta polè, Pa', pabâli polè. Paraban polè, bisa? Ya, ta' bisa. Makana haram. È Qur'an èsebbhuttaghi, Pa'. Yang sudah kau beri, èkala' polè, ghânèka haram, ta' ollè. Ini adat yang saya lupa. Harus diberantas, ta' ollè ghânèka. Mon apa? Di dalam ijab kabul, "Uzawwijuka ala ma amarallahu bihi min imsakin bi ma'ruf au tasrihin bi ihsan." Bâ'na arèya abinè, alakè ghânèka, pegang perempuan itu dengan ma'ruf. Mon bâ'na la ta' kellar, ta' mampo polè, lepas, jangan disiksa perempuan, lepas. Au tasrihin bi ihsan, lepas dengan cara yang baik, pabâli ka orèng towana, pateppa'. Orèng binè' bukan budak, orang perempuan bukan untuk pelampiasan nafsu saja, orang perempuan bukan untuk apa? Bukan untuk disiksa bân sapètorotta. Sènga', Pa'. Jelas kira-kira? Makana, kaulâ beri nasihat ka orèng lakè' ghânèka, terpaksa kaulâ beri anu, apa rèng onèng, sampèyan endâ' ta' endâ' kasokanna sampèyan. Hei, Pa', èdingngaghi, Pa'. Hei, massa' ghânèka, massa', massa' è bungko, massa'. Arowa bânnè urusanna orèng binè', bânnè tanggung jawab orèng binè', ngartè? Nyassa, aghâbây kopi, arowa bânnè urusanna binè, ngartè? Ngartè? Bârâmma, Bu'? Cocok? Oh. Arè molaè ghu-lagghu soro nyapo, soro ngepel, soro nyassa, soro malem ghi' èajhâr polè. Ta' korang ajhâr bârâmma ghânèka? Pas terro binè raddhin, dâri dimma? Ancor bâdânna ghânèka. Sènga', Pa', Bu'. Nyassa, aghâbây kopi, apa polè? Massa', bânnè urusanna orèng, bânnè kawâjibhânna orèng nganju ana', bânnè. Lah terros apa, Beb? Kewajiban orang perempuan, èdingngaghi, Bu', sampèyan andi' kewajiban duwâ' ghun ta' bânnya'. Sèttong, taat kepada Allah dan Rasul-Nya. Ngartè? Taat kepada Allah. Apa yang diperintahkan, kerjakan. Yang diperintahkan oleh Nabi, oleh Allah, kerjakan. Yang dilarang, jauhi. Aro nomor sèttong. Nomor duwâ', taat ka lakè. Lakèna mènta kopi, ghâbâyaghi kopi. Ngartè? Lakèna soro massa', massa'. Arowa, apa? Adâ' marè polè, ya, nah. Jelas, Bu'? Adâ' burung, Beb, ta' cocok, ya, nah. Bu', sènga', Bu'. Sènga', Bu'. Èdingngaghi. Makanya perlunya ilmu di sini. Perlunya nikah itu dalam rangka untuk apa? Untuk mendapatkan ridhonya Allah, menjadi ladang pahala. Makanya, mon kadhibi'ân ghânèka malarat. Malarat ongghu. Anapa? Sebab kata Nabi Muhammad, "Kalau kamu mampu untuk kawin, kawin. Mon ta' mampu, bârâmma? Apowasa." Apowasa. Kenapa dengan puasa itu? Karena dengan puasa tadi itu, itu lahu wija, menjadi benteng bagi dia di situ. Kalau dia menikah, itu bisa apa? Dikatakan bisa untuk aghaddu lil basar wa ahsanu lil faraj, untuk menjaga pandangan, untuk menjaga kemaluan dari perbuatan kawin selamat. Kalau dak mampu untuk kawin, ghi' ta' kellar, ghi' ta' mampu, ta' bisa abinè, maka puasa. Pas bâdâ orèng lakè' ghânèka ta' abinè, ta' apowasa. Bârâmma kira-kira? Pasti dia akan melanggar. Pasti kettok kemè kaulâ menta lopot kaulâ. Pasti ghânèka. Minimal jeddhing pon ghânèka. Minimal pon ghânèka pon. Pon ta' tao kaulâ ta' terrossaghi ta' ollè, haram ghânèka. Tidak pantas di majelis yang mulia. Tapi itulah kenyataannya yang ada. Jelas, Pak, Bu? Nah, mon sampèyan abinè akan menyempurnakan separuh agama. Hei, orang laki, sènga'. Orèng lakè' ghânèka bânnya' dhalim ka orèng binè' biyasana ghânèka ampon namper, ampon nokol biyasana. Tapè ta' nyala'aghi kèya, sè binè' ampon macella' soalla. Ngacèpèk ta' marè-marè. Arowa ollèna kabin ta' andi' èlmo. Orang perempuan ini adalah makhluk yang sangat luar biasa. Kalau kita tahu, kita akan saling menghargai. Èdingngaghi. Orèng binè' ghânèka bâkto rembi'. Bâkto rembi' ana' ghânèka bâkto rembi' bâbinè', apa dhâbuna Allah? "Ana aunun li abik." He, ana' binè', bhâi, jhâ' kobâtèr, engko' dhâddhi penolong bagi ayahmu. Engko' bhâkal sè nolong eppa'na bâ'na. Itu kalau bayi perempuan yang lahir, Bu. Nomor dua, Ketika sudah mulai remaja, sudah dewasa, dinikahi. Ketika dinikahi, menjadi penyempurna separo iman bagi laki-laki, bagi suaminya. Samporna imanna sè saparo ghânèka, Pak. Melengkapi keimanan. Yang ketiga, ketika dia punya anak, maka surga si anak ada di bawah telapak kaki ibunya. Itulah seorang wanita. Makanya jangan pernah Anda meremehkan wanita, karena keberadaannya menjadi pelengkap iman kita. Maka Allah mengatakan, "Wa asyiruhunna bil ma'ruf," dan gaulilah, perlakukanlah perempuan itu dengan yang baik. Nah, cuma di sini orang laki itu biasanya untuk berbuat baik, ya harus ada timbal balik. Orang perempuannya juga harus taat, karena tugas Anda, Bu, taat kepada laki, itu yang minta bukan kiai, yang minta bukan habib, bukan ulama. Sè mènta sampèyan kodhu taat ka lakè ghânèka sapa? Allah Subhanahu wa Ta'ala melalui nabinya Muhammad sallallahu alaihi. Sebab sowarghâna sampèyan bâdâ è lakè. Mangkana saya nasihatkan untuk malam ini tiga saja, jhâ' nya'-bânnya'. Untuk orang perempuan, tello' bhâi. Sèttong, dhâddhi orèng binè' ghânèka jhâ' ampo mènta ka lakè, sè lakè ghânèka ta' kellar. Jhâ' maksa. Anu, Ka', ya, anu, ya, ora tangghâ mangkat umroh, sè dâjâ'ânna umroh, sè anu mobil, adhu, maksa ngacèpèk ta' marè-marè. Ghâ-ghârâ lakèna ta' kellar, otang, tao? Tang. Nah, mangka orèng binè' yang takallafat zaujaha ma la yutiq, itu ciri-ciri perempuan penghuni neraka. Nabi yang mengatakan, ciri tandhâna orèng binè' sè bâdâ è naraka, sapa? Sè ampo maksa ka lakèna, sè lakèna ta' kellar mellè. Jelas kèra-kèra, Bu? Jhâ' sampè' maksa ka lakè. Arè nomor sèttong. Arè poin ghânèka, sebab bânnya', anu, Ka', èntar ka konjhângan, masa ta' aghellâng, ta' akalong, Ka', todus, Ka', anu, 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 adâ' terros, nyeng-nyeng ta' marè-marè. Kiyaè ghânèka ceramah palèng bânnya' sajjhâm. Mon nyaè ghânèka, 3 arè 3 malem ta' marè. Pon, jelas kèra, Pak, Bu? Nomor dua. Ta' ollè carèmè ka lakè. Ta' ollè mancella' ka lakè, ta' ollè aghettak ka lakè. Dikatakan, "Ayyuma mra'atin qalat li zaujiha." Orèng binè' sapa'a bhâi sè ngoca' ka lakèna, "Ma ra'aitu minka khairan qat." Au kama qal. Engko' ta' pernah nangalè'è kebaikan, bâ'na rèya ta' pernah masenneng sakalè odi'. Molaè dhâri alapa abinè alakè sampè' mangkèn ta' masenneng sakalè. Huh, mapeggel malolo, ya, Ka', sakè', ya, dâdâ, ya, ya, dâdâ, ya, sakè' la, Ka'. Bilâ ngamok ghânèka, Pak, mon la ngoca' poko'na jhâ' labân, Pak, ta' kèra mennang sampèyan. Poko'na, Ka', oh, jhâ' labân, pon. Kala sampèyan. Pon, Bu, èdingngaghi. Orèng binè' mon ngoca' nga' ghânèka lakèna, "Bâ'na rèya, Ka', ta' pernah masenneng sakalè, Ka'. Masakè' malolo, mapeggel malolo, Ka'. Iyâ, dâdâ ghânèka, ya Allah, Ka', nyessek, Ka', sakè', Ka', sakè', engko' ta' pegghâ, Ka'. Adhu, ta' kellar, engko' ta' kellar, Ka'. Tellak, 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 tellak." Mon bâdâ orèng binè' ngoca' ghânèka, sènga'. Arowa amalla sadhâjâ katonon. Sampèyan apowasa, asambhâjâng ghânèka katonon sadhâjâ. Anapa? Sabâb orèng binè' sè ngoca' ka ghânèka orèng binè' sè ampo lècèk. Anapa? Abâ'na ngoca' ka lakèna, "Bâ'na ta' pernah masenneng sakalè, Ka', mapeggel malolo." Ana'na pa'-empa'. Kèra-kèra ana' pa'-empa' ghânèka ollèna tem-kotemman apa ollèna senneng? Ayo coba pèkkèr. Pon. Makana ta' ollè. Makana bisa adhubunga ghânèka. Jelas, Bu? Nomer tello'. Ta' ollè nolak. Ngartè? Nolak, nolak. Nah, kalau èdingngaghi pa'-teppa', Bu. Nabi sè adhâbu ghânèka, "Idza da'ar rajulu imra'atahu." Mon bâdâ orèng lakè' ngajhâk ka binèna. Ka binèna ngajhâk. "Ila firasyihi," entar ka kasor. Bânnè ka toko kasor, sènga', jhâ' lopot. Entar ka, ini tidak perlu dijelaskan, pon ngartè sampèyan, pon. Bâdâ orèng lakè' ngajhâk ka binèna entar ka, fa abat, ta' endâ'. Èdulid, "Ellu ghulâ engko' kaso ghi' arè lempo, marè nyassa anu, ghi' anu, ta' marè sapowan, nyassa." Kèra-kèra, Pa', bâdâ napa tadâ', Pa'? Sè èdulid, aghuli-aghuli ghânèka, bâdâ napa tadâ'? Sè tèdung-tèdung mongkor ghânèka, bâdâ napa tadâ'? Enga', Bu, èdingngaghi, Bu. Mon sampèyan ngèdingngaghi, Bu, hadissa Nabi, Bu, walaupun bâdâ è attassana kompor, maksodda sampèyan massa', pas lakèna adhulit, ocol, potton ta' napa pon. Arowa sorghâna sampèyan. Ngartè? Jelas, Bu? Oh, arè bânnya' ta' ngartè ghânèka. Èdhulit sakonè', wow, wow. Arowa dhusa, ta' ollè, haram hokomma ghânèka. Jelas, Bu? Oke, pon. Arè tello'an untuk orèng binè'. Untuk orèng lakè', sènga'. Itu ciri-ciri wanita durhaka. Pertanyaan mangkèn, Bib, arowa binè' durhaka ka lakè'. Bârâmma orèng lakè' durhaka ka binè'? Insyaallah, Pak, sampèyan nyarè hadissa, Pak. Kutubus Sit, enam kitab hadis rujukan Ahlus Sunnah wal Jamaah, tadâ' carètana orèng lakè' ghânèka durhaka ka binè', ta' nemmo hadissa kaulâ. Sobung sakalè. Oh, nyaman orèng lakè'. Iyâ, tapè sènga', dhâggi' bâkto è akhèrat, sè ètanya'aghi bânnè orèng binè', tapè orèng lakè'. Orèng binè' ètanya'aghi, "Anapa, Bu, bâ'na mè' ta' ajilbab bâkto bâdâ è dhunnya, mè' mokka' aurat?" "Bu, ta' tao, tanya'aghi tang lakè'." "Bâ'na anapa mè' ampon anangghâ acaca orèng?" "Ta' tao, tanya'aghi tang lakè'." "Anapa bâ'na, Bu, mè' lako pèssè budhu malolo, Bu, nyarè pèssè budhu?" "Ta' tao, tanya'aghi tang lakè'." Tang lakè' kabbhi tanya'aghi. Orang laki akan dihajar habis-habisan. Makanya Nabi mengatakan dalam hadisnya, "La yalqallaha ahadun bidzambin a'dhamu min jahalati ahli." Tidaklah seseorang itu menghadap kepada Allah membawa dosa yang lebih besar daripada kebodohan keluarganya, yaitu istri dan anak-anaknya. Orèng lakè' bertanggung jawab di hadapan Allah. Makanya menikah bukan urusan ranjang. Menikah bukan urusan biologis. Menikah bukan hanya urusan nafkah, tetapi menikah lebih kepada tanggung jawab di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ketika istrimu tidak kau didik dengan didikan agama, maka si ibu ini bagaimana dia akan mendidik anak-anaknya kelak? Ketika anak-anak tadi tidak dididik dengan agama, bagaimana anak bisa dia berbakti kepada kedua orang tuanya? Maka ketika binè ghânèka rosak, ana' ghânèka rosak, orèng sè lakè' ghânèka matè, ngadhep ka Allah, setelah nanti dibangkitkan semuanya, maka dia akan menghadap kepada Allah tanpa ada perantara, maka dosa yang paling besar yang dibawa oleh orang tersebut, suami tersebut, atau ayah tersebut kepada Allah adalah dosa ketika di dunia istri dan anak-anaknya bodoh terhadap ilmunya Nabi Muhammad, ilmu agama. Makanya, didik istri dan anak-anak Anda dengan didikan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jelas, Pak, Bu? Nomor dua. Nomor tello', terakhir, pon. Ghânèka. Nomor tello'. Di dalam pernikahan seperti ini, ada satu hal yang terlupakan. Ada satu yang terabaikan. Apa itu? Kaulâ atanya ghâllu, Pak, Bu. Dua pengantin, Fitri dan Randy. Sekarang jadi raja sehari. Saarè, boy. Lakona nyasa, pon, sènga'. Aro kora dhâggi' ka bungkana mattowa ghânèka. Sekarang raja dia. Oh, èladhinè, bâ' ratu dan raja. Oke? Oke, pertanyaan. Ana' ghânèka bisa mèsem. Ana' bahagia mendapatkan jodohnya. Ana' bagaikan raja duduk di kuwadi. Kèra-kèra sè pal-tapèpal ghânèka sapa? Orèng towana, eppa'na, emma'na. Pal-tapèpal emma' mosè eppa' ghânèka. Hanya ingin melihat anak untuk tersenyum. Dia mengundang orang-orang. Èmo', Pak, bârâmpa arè sè ngonjhânga orèng. Sapa sè onjhânga ghânèka? Sampè' atokar lakè binè'. Arowa jhâ' onjhâng, engko' pegghel karowa. Wah, ta' napa engko' bhâlâ engko'. Ta' osa, atokar ghânèka lakè binè', Pak. Gara-gara onjhângan sèttong ghi'ân. Belum urusan kangka'an ghi'ân. Belum urusan kuwadè, belum urusan terop, atokar ta' marè-marè ghânèka. Pèssè ta' cokop, otang ka bârâ' ka tèmor, apellowan, bucco' kalambhina ghânèka, apellona bâu ta' sempat mandi, demi untuk ana' sopajâ mèsem toju' è kuwadè ghânèka, Pak. Tapi apa yang terjadi? Begitu setelah menikah, hadir perempuan di hadapan suaminya, di hadapan dia, wanita baru muncul dalam kehidupannya, bânnya' ana' mangkèn ghânèka loppa ka emma'na dhibi' marè pangantan ghânèka, Pak. Sènga' haram. Arowa ana' sè durhaka kepada orang tua, anak yang durhaka kepada orang tua, maka haram maso' ka sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bâdâ sèttong carèta ghânèka, Pak, Bu, èdingngaghi pateppa'. Alqamah, Sahabat sè anyama Alqamah. Alqamah ghânèka santrinya Rasulullah. Alqamah ghânèka sahabat Rasulullah. Alqamah orèng sè ahli adzikir. Setiap hari kalimat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah menjadi makanan sehari-hari. Lèsan ghânèka becca kalabân dzikir ka Allah. Tapi apa yang terjadi? Satu waktu, ketika sakaratul maut menjelang kematiannya, Alqamah menyebar beritanya bahwasanya Alqamah sedang naza', tidak bisa menyebutkan la ilaha illallah. Sehingga Rasul mengutus Bilal, "Hei Bilal, entar bâ'na ka bungkona Alqamah, talqen Bilal." Ditalqen, "La ilaha illallah." Akèpèk, Pak. "La ilaha illallah." Akèpèk. Takerjhât Bilal, Pak. "Ya Allah, anapa rèya?" Langsung entar ka Rasulullah, mator, "Ya Rasulullah, Alqamah ta' bisa menyebutkan kalimat tauhid, ya Rasulullah. Adâ' akèpèk, ya Rasulullah." Waduh, takerjhât. "Mè' bisa?" "Ta' onèng, ya Rasulullah, bârâmma ghânèka." "Coba, coba tanya'aghi, pola. Orèng towana ghi' bâdâ?" "Oh, bâdâ, ya Rasul. Emma'na bâdâ, eppa'na pon sobung." "Olok emma'na." Èolok emma'na, Pak. Dâteng emma'na, ètanya'aghi, "He, Emma', bâdâ apa bâ'na rèya moso Alqamah?" "Anu, ya Rasul, abdhina ghânèka peggel, engko' caremmet ka tang ana' ghânèka." "Anapa?" "Lambâ' bâkto ghi' lancèng, ghi' ta' abinè, aladhin ka abdhina. Aduh, perhatian luar biasa, Masya Allah, abhâktè ka abdhina. Terros, begitu dia menikah, ada perempuan baru dalam kehidupannya, adâ' loppa ka abdhina. Aku dinomorduakan, dikit-dikit binèna, sakonè'-sakonè' binèna, adâ' loppa ka abdhina. Engko' peggel sakè' atè ghânèka." Oh, arowa sabâbbhâ, Ma', Bu', ana'na bâ'na Alqamah ta' bisa nyebbhut kalimat tauhid, ta' bisa ngoca' la ilaha illallah. Terros bârâmma, pon Bilal nyarèyaghi kaju, pabânnya' kaju bakar maksoddhâ ghânèka. "Untuk apa, ya Rasul?" "Èobbhâr lekkas matè." Oh, ta' bisa matè. "Bu, ya Rasul, masa' tang ana' èobbhâr, ya Rasul? Sapa orèng towa dimma sè mangghâ nangalè ana' sè mon ghânèka bârâmma?" "Ya, mon ta' èberri' maaf, pagghun." "Empon, abdhina ridha, abdhina rela. Aku maafkan anakku Alqamah, ya Rasul." Langsung, "Ya Bilal, entarè, entar bâ'na ka Alqamah, talqen." Ètalqen. Bisa, Pak, mengucapkan la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, meninggal dalam keadaan husnul khatimah. Langsung diperintahkan oleh Nabi, "Hei sahabat sadhâjâ, cepat mandikan, kafankan, solatkan, kuburkan." Marè pandi'i, marè bherri' kafan, sambhâjâng, marè kobhur. Nabi hadir dalam pemakaman. Nabi langsung yang memimpin pemakaman Alqamah. Selesai ètanem, selesai pendem ghânèka, Pak, tanem, pon lastarè, Nabi manjheng di atas kuburnya Alqamah. Sahabat belum ada yang bubar. Sahabat adâ' sè molè ghi'en, Pak. Apa dhâbuna Rasulullah? "Ya ma'syaral muhajirin wal ansor." He, sadhâjâ sahabat, baik dari kalangan muhajirin maupun ansor, èdingngaghi sadhâjâ pateppa'. Dikatakan, "Man faddala zaujatahu ala ummihi," sapa-sapana orèng yang mengutamakan istrinya daripada ibunya, fa alaihi laknatullah, maka bagi dia laknat Allah, wal malaikah, dan sadhâjâ malaèkat melaknat, wan nas ajma'in, bân sadhâjâ manossa, la yaqbalullahu sarfan wala adlan, ta' ètarèma sadhâjâ ibadah wajib maupun yang sunnah, semua ditolak illa kecuali dia bertaubat kepada Allah dan meminta ridho ibunya sampai benar-benar ibunya ridho kepada dia, maka di situlah nanti ridho Allah akan turun. Tapi kita lihat sekarang, Pak, survei membuktikan 75% mangkèn orèng lakè' ghânèka tako' ka binè. 70%. Penelitian, ini penelitian, bânnè carèta ngarang ghânèka, Pak. Bânnya' orèng lakè' ghânèka tako' ka binè mangkèn, Pak. Songot patebbel, ètèrèt moso binèna tako'. Atemmo sètan ta' tako', atemmo binè ngètek. Mangkèn ghânèka bânnya'. Kaulâ tanya ghânèka, Bu, kaulâ tanya, Bu. Bâdâ napa tadâ' orèng binè' ghânèka sè bângal ka lakèna? Agettak, mancella', bâdâ napa tadâ'? Enga', ta' ollè ghânèka, haram. Haram. Ingat, Tugas istri ketika suami masuk datang, berdiri, manjheng, menyambut. Perintah Nabi, manjheng. Ahlan wa sahlan. Mon bahasa Madhurâ, "Bo, buru dâteng, Ka'." Èngghi, tegghu' tanangnga, siyom. Dengan penuh hormat, penuh ta'zim, arowa pahalana padâ moso nyèyom Hajar Aswad. Sè ghi' ta' dâpa' ka Mekkah, jhâ' kobâtèr, ta' bisa nyèyom Hajar Aswad, cokop, Bu, sampèyan nyèyom tanangnga lakèna sampèyan. Apa polè sè celleng? Wuh, Hajar Aswad ongghuwân ghânèka. Ciom ghânèka. Dengan penuh ta'zim dan penghormatan dan keagungan. Arowa pahala rajâ. Binèna, lakèna dâteng, Jhâ' ngacèpè ghâllu sampèyan, jhâ' tanya'aghi, panneng ghâllu, dina ghâllu. Arowa apellowan kèya. Toju', salam, tanang toju', panneng ghâllu. Tanya'aghi, berri' aèng ghâllu, marè ngènom aèng, bârâmma, Ka'? Kopi kaadâ' napa mandi kaadâ'? Engko' mandi kaadâ', Dik. Siap, andhâ' ghânèka aèngnga. Aèng anga' napa aèng cellep? Pas siap ghâllu mandi. Marè mandi nyaman, toju', berri' kopi atau berri' teh. Pas aghessa, bârâmma, Ka'? Ollè bârâmpa? Adâ', Dik, seppè, Dik. Ta' ollè pa-apa, Dik. Oh iyâ, ta' napa, Ka'. Insyaallah lagghuna pola. Arèya bârâmma, Dik? Tellasan la para', Dik. Ya Allah. Arowa tatangghâ la salèn kabbhi sarong, Dik. Abâ' ghi' ta' salèn-salèn sarong. Ampon, Ka', sarong ta' parlo, Ka'. Sè pentèng èssèna ghânèka, Ka'. Nyaman ta' nyaman, Pa', kèra-kèra, Pa'? Sampèyan andi' binè nga' ghânèka. Nyaman ta' nyaman? Paraddhinè binè ghânèka, Pa'. Paraddhinè pon. Binè ghânèka, Pa'. Sampèyan apellowan, Pa', molè pèssè ta' ollè atokar moso kanca sampèyan è pasar atau è tegghâl ghânèka, Pa'. Dâpa' ka bungko, buru mamaso' montor. Apa ca'na binè? "Yo, jhâ' mamaso' ghâllu, Ka'. Aro pèmpèssana tadâ', susu tadâ', ghellâ' bâdâ kreditan, anu, anu, bârâmpa kèra-kèra sampèyan? Pètangan ta' pètangan?" Adâ', ta' kèra pernah. Mangkana sampèyan jhâ' ngamok mon lakè buru. Jhâ' ngamok kaadâ', jhâ' sala'aghi orèng lakè. Bilâ kaonjhângan, kalambhi sè bhâghus èangghuy, emmas atompo' èangghuy, ro'om kabbhi ètotta' ghânèka. Ghilâna è bungkona adâ' bâu bhâbâng, mènnya' kaju potè, adâ' cèlo' ta' karu-karuwan. Daster beddhâ, apa kabbhi? Adâ'. Lakèna pèra' ollè cèlo'na malolo. Iyâ, ta' pernah. Sènga', Bu. Ngartè, Bu? Ini hukum. Makanya, tiga hal poin pada malam hari ini. Yang pertama, pernikahan adalah ibadah, jangan dicampur dengan nomor dua, pernikahan bukan tujuan, tapi pernikahan dalam rangka mencari ridhonya Allah. Maka pelajari ilmunya nikah, apa kewajiban suami, apa kewajiban istri, saling mengerti, saling menyayangi. Tentunya, Fitri punya kelebihan, maka si Randy harus bersyukur dengan kelebihan Fitri. Tapi tentunya juga Fitri punya kekurangan, maka hendaknya Randy bersabar dengan kekurangan Fitri. Begitu juga Fitri, Randy pasti punya kelebihan, bersyukur dengan kelebihan yang ada pada Randy, dan Randy juga punya kekurangan, maka si Fitri juga harus bersabar terhadap kekurangan yang ada pada Randy. Kalau rumah tangga itu dibangun dasar iman dan takwa, aman, insya Allah pernikahan gitu. Insya Allah akan jadi mawaddah warahmah di situ, menjadi curahan rahmatnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang ketiga, hai seorang istri, jangan lupa dirimu adalah milik suamimu. Sedangkan kau, hai suami, adalah milik orang tuamu. Jangan kau sakiti kedua orang tuamu, hormati kedua orang tuamu, insya Allah kau akan bahagia dunia sampai akhirat. Ini saja yang bisa kami sampaikan. Kurang lebihnya mohon maaf. Terima kasih atas segala perhatian. Pada akhirnya, kita doakan kedua mempelai dengan doa khusus pernikahan. Mudah-mudahan menjadi pernikahan yang barokah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma ij'al hadzal aqd aqd mubarak wal qiran qiran sa'id, waj'al fi qudumihima al khair wal barakah wal yumna was sa'adatal abadiyah, wa barik lahuma wajma' syamlahuma wa adim ulfata bainahuma warzuqhuma al arzaqal hissiyah wal ma'nawiyah, kullu dzalika mashuban bi lutfi wal afwi wal afiyah tammah wa sihha kamilah wa dzurriyyah at-thayyibah al-mubarakah wa akhrij minhuma al-katsira at-thayyib bihaqqi rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama bihaqqi rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Doa untuk semuanya, mudah-mudahan yang sudah berumah tangga diharmoniskan rumah tangganya, dijadikan keluarga yang sakinah, mawaddah, warahmah, diberi keturunan yang soleh, soleha, Adapun yang belum menikah, yang jomblo-jomblo ini mudah-mudahan segera menemukan jodohnya yang soleh-soleha, yang bisa mengantarkan kepada surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan yang pada akhirnya mudah-mudahan kita semua ketika di akhir hidup kita dalam keadaan husnul khatimah, husnul khatimah. Amin, amin, ya rabbal alamin. Sekali lagi, terima kasih atas segala perhatian. Mohon maaf atas segala kesalahan dan kekurangan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين، وصل وسلم على سيدنا محمد في الآخرين، وصل وسلم على سيدنا محمد في النبيين، وصل وسلم على سيدنا محمد في المرسلين، وصل وسلم على سيدنا محمد في كل وقت وحين، وصل وسلم على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. اللهم بلغ روح سيدنا محمد منا تحية وسلاما، وجزه عنا أفضل ما جزيت نبيا عن أمته، وآته الوسيلة والفضيلة والشرف والدرجة العالية الرفيعة، وابعثه المقام المحمود الذي وعدته يا أرحم الراحمين. اللهم اجعلنا وإياهم ممن يستوجب شفاعته ويرتجي به من الله رحمته، والحمد لله رب العالمين. اللهم بحرمة هذا النبي الكريم وآله وأصحابه السالكين النهج القويم، اجعلنا من خيار أمته، اجعلنا من خيار أمته، اجعلنا من خيار أمته. Ya Allah, padhâddhiyâghi abdhi dhâlem sadhâjâ sè hadir, sè akompol malem mangkèn ka'dinto, ya Allah. Tamaso' dâ' ka palèng bhâghussa ommaddhâ Kanjeng Nabi Muhammad. Pastèyaghi abdhi dhâlem sadhâjâ sè akompol malem mangkèn ka'dinto, ya Allah. Ghu'-lagghu' neng-enneng è mahsyar akompol sareng Kanjeng Nabi Muhammad. Neng-enneng è mizan èparjuwangngaghi sareng Nabi Muhammad. Neng-enneng è sirat ètonton sareng Kanjeng Nabi Muhammad. Maso' dâ' ka sowarghâna ajunan, ya Allah, asareng Kanjeng Nabi Muhammad. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, abdhi dhâlem sadhâjâ sè hadir è ka'dinto, ya Allah, bhuto ridha ajunan, ya Allah, bhuto syafa'atta utusanna ajunan, ya Allah. Sapora'aghi sadhâjâ dhusa-dhusa abdhi dhâlem sè hadir è ka'dinto, ya Allah. Bân towan roma è ka'dinto, ya Allah. Orèng towa duwâ' abdhi dhâlem, ya Allah. Orèng towa duwâ' sè hadir è ka'dinto, ya Allah. Orèng towa duwâ' towan roma è ka'dinto bân sadhâjâ bângaseppona, ya Allah, sè bâdâ neng-enneng è kobhur, ya Allah, pasalamettaghi dâri sèksana ajunan, ya Allah, lèbât barokana majlis ka'dinto, ya Allah, lèbât barokana para ulama, lèbât barokana para habaib, ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, sapora'aghi sadhâjâ bângaseppo-bângaseppo abdhi dhâlem sè bâdâ neng-enneng è kobhur, ya Allah, pastèyaghi bângaseppo abdhi dhâlem narèma kanè'matan sè sanget rajâ, ya Allah. Bisa pangghi sareng Kanjeng Nabi Muhammad, bisa kompol sareng Kanjeng Nabi Muhammad, bân para sahabat-sahabat Nabi Muhammad. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, abdhi dhâlem sadhâjâ, ya Allah, sè hadir è ka'dinto, ya Allah, sapora'aghi sadhâjâ dhusa-dhusana, ya Allah, sadhâjâ dhusa-dhusa abdhi dhâlem, ya Allah, sè rajâ bân sè kènè', sè paddhâng bân sè samar, ya Allah. Ya Allah, abdhi dhâlem bhuto dâ' ka ridha ajunan, ya Allah. Bhuto dâ' ka syafa'atta utusanna ajunan, ya Allah. Kong-langkong ana' sè kaduwâ ka'dinto, ya Allah, sè ampon èsalameddhi malem mangkèn ka'dinto, ya Allah. Padhâddhiyâghi jhudhu sè sakinah, mawaddah, warahmah, bân èparèngè toronan sè saleh bân salehah. Ana' poto abdhi dhâlem sadhâjâ sè hadir è ka'dinto, ya Allah. Ana' potona dhâddhi ana' sè saleh bân salehah, sè ta'at dâ' ka ajunan, ya Allah. Ta'at dâ' ka utusanna ajunan, ya Allah. Ta'at dâ' ka orèng towa duwâ'ân, ya Allah. Ta'at dâ' ka ghuru-ghuruna, ya Allah. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim. Manabi ampon dâpa' dâ' ka pastè ajhâl abdhi dhâlem sadhâjâ sè hadir è ka'dinto, ya Allah. Pastèyaghi husnul khatimah. Pastèyaghi husnul khatimah. Ngèbâ la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Manabi dâpa' kènaza abdhi dhâlem sadhâjâ sè hadir è ka'dinto, ya Allah. Pastèyaghi ngèbâ la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. اللهم اجمع بيننا وبين سيدنا محمد في دار القرار، وتقبل منا ما قدمنا من يسير أعمالنا في الإعلان والإسرار، وارحمنا برحمتك، واغفر لنا إنك أنت الغفور الغفار يا غفار. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على خير خلقه سيدنا محمد نبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. ربنا تقبل منا بأسرار الفاتحة. الحمد لله. الحمد لله رب العالمين. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.